Тун пайрам пу айның 29-ҷы кӱнінде иирде ӧбекелерні аарлап честир кибірнең пасталып, пазағы кӱнде, 30 июньда, ӧӧн чардығына кірібізер. Асхыс аймааның устағ-пастаа сағай чазызын Тун пайрам иртер орынны ӱлӱкӱнге тимнеп саларға субботник чарлабысхан. Тоғысха администрацияның пасха-пасха пӧліктерінің тоғынҷылары сыхханнар. Полғанына ла хайдағ-да площадканы тимнеп саларға кирек полған. Пӱӱл оларның саны 12 чидер. Ниме, 2 чыл пазынаң всё время Тун пайрамны иртірчелер, аннаңар Асхыс районның ноо ниме идерге кирек, ол аны прай пілче. Аннаңар аны мында аарлап саларға, мыны піди саларға, суғ прай піди тимнеп саларға, чолларны аарлап саларға. Ну, ноо ниме піске идерге кирек, піс аны прай итчебіс, прай ниме пілчебіс. Халғанҷы чылларда Тун пайрамда айтыс иртірлер полыбысты. Пӱӱл анда саблығ тахпахчы хайҷылардаң пасха олғаннар аралазары кӧрілче. Муниципальнай пӱдістер тадар иблер турғызып, чайлығ марығда аралазарлар. Кічіглерге ӧнетін ойын площадказы тоғынар. Полған на сай спорт марығлары иртірілчеткен орында чон кӧп чыылыс парадыр. Анда чапчаң кӱстіглер тас хапчалар, ох чаадаң атчалар, кӱресчелер. Аймахтың ырах-чағын аалларынаң килген тренерлерге паза спорт школазының ӱгретчілеріне ана ол ачыхты арығлап, иптеп саларға пӧгін турғызылған. Аалҷылар кӧп полар. Минің не аалҷыларым ам пу кырғыс чирінең килерлер, казах чирінең килерлер, тувалар килерлер. Пісер ӱнетін Хызылчардаң минің генеральный спонсорым килче. Ӱгетістіг полар олардың алнына. Аннаңар киліп, мында, ну, мындағ субботникке позым Ӧк-Пилтір аалынаң килгем, инструктор полып тоғынчам, килгем полызарға, хотя отпусктазым. Казановкадағы музей «Алтын ас» тіп талған пайрамын нинҷе-нинҷе чыл изере пӧзік синде иртір парир. Ӱр ниместе тізең, Хуртуях тас музей ідӧк позының ӱлӱкӱнін, айран-сузын чуртаста орныхтырып алған. Оларда аймах чирдең килген чон хынып араласча, узын кӧзітче, иң чахсы устарның аттары адалча. А пу чыл, ниме, мындағ сағыс ӱрен организаторларда, ол площадкаларда, ол праздниктерді, ол нимелерді сығарыбызарға пеер. И мындағ площадкалар ит саларға, айран площадказы полар, и талған площадказы. Ну, ол конкурс оңдайынаң парбас, ол выставка-продажа оңдайынаң парар. Анаң ниме, анда прай республика полар задействована, и ол айран паза талған площадкалар пастағызына Сагайская полянада республиканский Тун пайрамда вот андағ площадка тоғынар. Сағай чазызы аалҷыларны пӧзік синде удурлирына Асхыс аймааның устағ-пастаа пар-чох кӱзін салча. Пайрам пасталарына ам даа кӧп тоғыс иділ парар. Пу кӱннерде чайаачы устарның репетициялары иртіріліп пастир.